Noj vas thib 27 lub 9 hlis 2020, noj tuaj pem teb, yuav tuaj mus saib teb ces thiab tuaj ua dej noob ces. Yog li ntawd coj peb sawv daws mus saib lawv cov noob ces thiab lawv dej noob ces seb ho zoo cas. Cov ces no ces tab tom ntsuab xwb xiab zoo no lawm, zoo nkauj tas zog, zoo tas nkauj tas zog lawm. Mus saib lawv dej noob ces rau tom lub tsev tom no. Tab tom dej noob ces tom no, saib na. Cov no cov dej noob ces no. Ub, nej tuaj dej noob ces los? Ub, cov noob ces es zoo no es tsis tau pom dua noob ces es zoo no os. Ces cov no cov tsis tau tev yom? Noob ces cov ntsuab ntsuab cov tsis tau tev ces zoo no. Ces zoo no na. Zoo no. Ces tom no kuj yog cov tom no thiab. Cov tom tus kwv dej no tom no mas cov tom no laus tiag lawm, cov tom no yog laus ces daj rhuv no, daj daj no. Cov no yog cov ntoo loj. Pib yuav poob na. Zoo nkauj kawg nkaus. Hnub xais koj cov no cas koj de tau cov ntoo zoo cas cas ho txawv nkawd cov tom no ho tsis ntsuab ho daj daj, tsis yog noob ces vaj los? Cov no ces de ces cov ntoo loj, cov ntoo loj thiab nws twb yuav poob na. Neb ntsia tej no tib xeev xeev no ces nws twb yuav poob ces nws thiaj li loj loj liab liab no twb yuav siav os. Ho cov tom neb mas lawv tseem pem de cov ntoo ces mos mos xwb ces nws thiaj tsis tau liab zoo nkauj yam cov tom no. Ub, yog li mas cov tom no ces cov laus txaus txaus lawm yom? Cov no ces cog ces yeej tuaj li ntawd, cov no ces 100 percent tias tuaj tas cov de los no. Ces cov tom no yog cov laus dua, cov tom no ces muab hais ces laib khub nab phaj siab heev na. Ho cov no 100 percent na cov tom no na. Ho cov ntsuab ntsuab mos no mas tseem tsis tau nto heev na, tsuas los dab li xya yim caum tej ntawd thiab xwb na. Tev tau tsawm daj tsawv no ces ob peb hnub yog muab ziab ziab tshav ces tej zaum ces muaj tej lub ces nws lub noob mos hauv cia li qhuav lawm ces nws ua tsis tau kaus heev. Nej cov noob ces no, nej de, nej de mus cog los nej de mus muag li cas no los yog muag ib lus li cas thiab? Peb cov noob ces no peb de muag los lawv yeej yuav thiab tab sis peb de cog xwb os. Nej muag, nej muag ib lus li cas? Ib lus zoo ib yam li tsheb no peb de mas lawv yuav ib lus ib xees thiab os, tab sis xyoo no tej zaum tsis tau paub, tej zaum ib lus xya yim caum thiab na. Ntawd yom, kom tus twg ho xav tau noob ces los ho sib nug. Tus twg ho xav tau noob ces cog los nug, lub sij hawm no thiaj yuav laib dhau qhov no ces tej zaum lawv nyias cog nyias ces tas thiab ho tsis tau thiab. Ntawd peb thiaj tuaj de, peb tsis tuaj de ces neeg muab nyiag tas lawm. Wb mus coj saib cov ib co pem no. Saib cov pem no na. Cov no ces de tau, tev tau no, zoo nkauj kawg na no. Zoo nkauj kawg. Yog twg ho xav tau noob ces cog los puas sis nug tau na, nug tau thaum lub sij hawm lub 9 hli, 10 hli, 11 hli, 12 hli no thiaj li muaj na, dhau qhov no mus rau lub 1 hli 2 hlis ces tsis muaj na. Thiab thaum lawv coj mus ua tau yub lawm ces lawv ho muag kis kis lawm thiab. Ces yus yuav tsis tau lawm, lawv muag tsob lawm xwb ces yuav tsis tau lawm. Li ntawd, li ntawd coj sawv daws los mus saib ncig teb chaws Phu Xam thiab ho saib teb chaws Phu Xam li no, muaj sij hawm mam li ho rov qab coj nej sawv daws tuaj teb chaws Phu Xam. Ces lub no yog lub 9 hlis xwb tab sis mas ntuj yeej tsaus huab nti li no na. Thaum lub sij hawm no yog lub sij hawm 8 moo tawm, 8 moo tawm ces huab yeej los tsaus nti no li na. Tsis pom hnub, huab los tsaus nti no li. Tej tsob ntoo ntawd ces twb pom tsis tshua khav lawm. No na, coj sawv daws los ncig los saib no xwb, lwm lub sij hawm tso mam li rov coj sawv daws tuaj saib dua.